Hola a todos, aquí les comparto los spoilers del capítulo número 10 de un en Night extras basados en el libro. Está el señor Daniel en casa, tía ni, preguntó a Kim mientras se sentaba solo en el comedor para desayunar. En esta comida, Kim sintió náuseas. Sí, la tía acaba de darle comida a los guardaespaldas de Kun Daniel hace un tiempo. Dudo que esté despierto todavía, respondió la tía, pero pronto Daniel entró en el comedor con una expresión tranquila. Las manos del joven estaban envueltas en una gasa blanca. Kim lo vio y no pudo evitar preguntarse. La tía se apresuró a llevar el desayuno a Daniel inmediatamente. Gracias, le dijo Daniel a la tía en voz baja cuando trajo comida. ¿Qué le pasó a la mano de Daniel? Preguntó Kim con curiosidad. Daniel levantó la mano que estaba envuelta en la tela y miró hacia arriba con una sonrisa en la comisura de su boca, como si no le importara. ¿Por qué quieres saberlo? le preguntó Daniel, y Kim permaneció en silencio. No quiero saberlo, solo estaba preocupado. Dijo Kim porque estaba realmente preocupado por Daniel. ¿Estás preocupado por mí? No deberías preocuparte por ti primero, respondió Daniel. Kim miró a Daniel con una mirada perpleja. ¿Por qué? preguntó Kim, sabiendo que Daniel había dicho algo. Anoche Camón no volvió a casa a dormir, ¿verdad? dijo Daniel, lo que provocó que Kim se congelara la mano cuando estaba a punto de comer arroz. Sí, respondió Kim. No me sorprende en absoluto. ¿Sabes por qué Camón no quiere volver a casa contigo? dijo Daniel de nuevo, haciendo que Kim frunciera el ceño. ¿Qué quieres decir con eso? preguntó Kim, con la voz temblorosa. Eh, oye, déjame preguntarte algo. ¿Le has dicho alguna vez a Camón quién es la persona del pasado del señor? preguntó Daniel. Esto hizo que la cara de Kim palideciera un poco. ¿De qué estás hablando y qué averiguaste? preguntó Kim de inmediato. Ahora su cuerpo delgado no tiene ganas de comer nada. Cállate, cálmate, provocó a Daniel en su propio estilo, pero para en este momento quien estaba extremadamente nervioso. Solo sabía que, cómo se conocieron tú y Camol, continuó diciendo Daniel, además de sentarse y desayunar frente a él cómodamente, mientras quien esperaba escuchar ansiosamente. -¿Y sabe quién es tu pasado que quieres olvidar? -dijo Daniel, dándole a Kim una mirada perversa. -¿Lo sabías? -preguntó Kim de inmediato. -Eh, sí, lo sé. No esperaba que fuera alguien cercano a mí, dijo Daniel, poniendo los ojos en blanco. Kim apretó los puños. -Si quiere decir algo, dígalo. Es mejor que el señor Daniel no se tambalee, dijo Kim con tono enojado. Eh, son tú y Camol lo suficientemente impacientes. Anoche fui a hablar con Camol al respecto. Estaba impaciente y me tiró. Se me hizo una herida aquí. Mira, dijo Daniel, levantando la mano vendada para mostrársela a Kim. Kim se puso de pie temblando. ¿Qué le dijiste a camol Preguntó Kim mientras contenía la respiración esperando una respuesta. Le acabó de decir a Kamol que la persona de tu pasado es... Day, su antiguo subordinado cercano. Eh, lo creas o no, su rostro estaba tan pálido como el tuyo ahora. Y también estaba desenfrenado en el suelo. No me sorprende que Kamol no volviera a dormir. Debe haber sido un shock, dijo Daniel con una risa en la garganta como si fuera una broma. Se sentó a desayunar sin sentirse agitado. Kim estaba entumecido por todo el cuerpo, cuando supo que Camol lo sabía todo. El joven salió del comedor para subir rápidamente a la habitación. Los ojos de Kim se iluminaron. El corazón del cuerpo delgado no estaba con él. Kim no sabía qué pensaría Camol, cómo se sentiría, aunque Camol dijo que no estaba interesado en el pasado de Kim. Pero cuando supo que el pasado de Kim era alguien cercano a él, ¿Camol todavía lo aceptará? El joven cogió el teléfono y marcó, pero nadie respondió a la llamada. Kim inmediatamente bajó corriendo del dormitorio para encontrarse con Lop, porque hoy Lop estaba en turno para cuidar de Kim. Lop, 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 gritó Kim en voz alta, llamando en la casa. Lop corrió inmediatamente hacia él. Sí, señor Kim, respondió Lop, sorprendido. Lop, llévame con Kum Kamol. Vámonos ahora, dijo Kim con una voz temblorosa. No podía soportar esperar a que Kamol volviera a casa. ¿Va ahora? preguntó Lop. Sí, ahora mismo. Si no me llevas contigo, tomaré un taxi e iré yo solo, dijo King con voz severa. Sí, vámonos ahora, dijo Lop rápidamente, antes de correr directamente al auto con King. ¿A dónde quiere que lo lleve? preguntó Lop mientras conducía. ¿Dónde está tu amo? Sé que lo sabes, dijo King. Lo sé, preguntó Lop. Vamos a buscarlo, respondió King con indiferencia. En este momento, algunas de las figuras estaban extremadamente angustiadas. Kim no sabía lo que Camol piensa y siente. Kim se sentó apretando su mano todo el camino, aunque sus ojos miraban fuera del auto, pero su conciencia decía que lo engañó, pensando en él y en Camol en todo el camino al bar de Camol. López salió un suspiro de alivio cuando vio el auto de Camol estacionado. Esto significa que Camol todavía estaba en el taller. Cuando el automóvil estaba completamente estacionado, Kim salió rápidamente del coche. Cierta figura caminó directamente hacia la puerta de entrada detrás de la tienda de inmediato. "Kum Kim, ¿cómo llegué hasta aquí?", preguntó Kit con la voz tensa cuando vio a Kim entrar. Antes de mirar a Lop, quien negó con la cabeza con el ceño fruncido.